Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut schwätze mer iwwer Kräizwuerträtselen op Lëtzebuergesch. Dat ass en Heft, dat hunn ech erausbruet mat der Ënnerstëtzung vun rtl an dem Lëtzebuerger Journal. Dat sinn Online-Kräizwuerträtselen op Lëtzebuergesch an déi fënnt een ëmmer nach op der Internetsäit vun rtl.lu. Mee leider gëtt et de Lëtzebuerger Journal net méi a Form vu Pabeier an dofir ginn déi Kräizwuerträtselen och leider net méi gedréckt. Mee am Heft ass och en Interview an déi liesen ech iech elo vir. Wéi mécht ee Kräizwuerträtselen op Lëtzebuergesch? De Jérôme Lulling erkläert. Säit engem Mount elo bréngt nieft rtl och de Lëtzebuerger Journal als éischt Zeitung dem Jérôme Lulling seng Kräizwuerträtselen. Ouni vill Virbereedungsaarbecht wären déi net méiglech. Mir hunn de Lëtzebuergesch-Expert an Enseignant, dee bekannt ass als Entwéckler vum éischte Lëtzebuergesch-Korrekturprogramm Spellchecker Cortina 2001, an Auteur vu ville Léiersupporte fir d'Lëtzebuergescht, Luxdico, LuxDVD, Verbentabellen, gefrot, wéi hien esou Rätselen opbaut. Jérôme Lulling, Wéi ass d'Iddi komm, fir Kräizwuerträtselen op Lëtzebuergesch ze maachen? Lulling, D'Iddi war scho méi laang do, mee ech hunn ni Partner fonnt, déi mat mir op dee Wee goe wollten. Et wor eigentlech e Gespréich mam Tom Weber, dem Digital Director bei rtl Lëtzebuerg, an dem rtl.lu-Chefredakter Luc Maarteling, dat d'Saach ufanks 2016 konkret un d'Rulle bruecht huet. Wat brauch een dann, fir esou Rätselen opzebauen? Fir d'éischt emol eng substantiell Datebank mat Froen an Äntwerten. Wat déi Datebank méi grouss ass, wat d'Rätsele méi komplett an ofwiesslungsräich ginn. Ech hunn am Januar 2016 ugefaang déi Datebank ze fidderen. Si huet elo méi wéi 15.000 Froen a si gëtt nach all Woch méi grouss. Da brauch een och eng Software fir sougenannte Schwedenrätsel aus där Datebank ze generéieren. Mir hunn déi Form vu Rätsel gewielt, well déi bei ons zu Lëtzebuerg einfach am beléiftste sinn. Ech hunn am Ufank e puer gratis Rätselgeneratoren getest, mee schlussendlech konnte mer eng däitsch Firma gewannen, déi sou Rätsele professionell mécht. Wou huelt dir dann d'Inspiratioun hier fir d'Datebank ze kompletéieren? D'Quelle sinn ënnerschiddlech. Ech benotzen déi Lëtzebuerger Versioun vum Wikipedia immens vill, déi elo schonns zimmlech impressionant ass. An der Datebank stinn och vill Synonymer a Verbekonjugaisounen an Ofkierzungen. Dat ass eigentlech de Mastik, deen dat ganzt Gitter zesummenhält. Well et brauch ee fir dat Rätselformat, wéi een et op rtl.lu an am Journal fënnt, vill Opléisunge mat zwee oder dräi Buschtawen. Ech muss mech natierlech ëmmer och froe wat ass grad aktuell, wat ass populär a relevant, fir de Rätselen en aktuellen Touch kënnen ze ginn. D'Noriichte sinn also eng permanent Inspiratiounsquell. Vill Aarbecht also hannendrun. Lount sech dat fir Iech? Lulling, Ech hu mer ni erwaart domat Millionär ze ginn, laacht, hahaha. Mäin Uleies war ëmmer nei Méiglechkeeten ze fannen, fir de Leit d'Lëtzebuergescht méi no ze bréngen a se och fir d'Rechtschreiwung vun der Sprooch ze interesséieren. Ech denken, datt Kräizwuerträtsel e gutt Mëttel dofir sinn. Well do och eng spilleresch a kompetitiv Dimensioun dran ass. Ech benotze se iwwregens och a menge Coursen, déi ech zënter 2006 als Vollzäit agestallten Enseignant fir d'Gemeng Lëtzebuerg däerf halen. Méi Informatiounen iwwer dem Här Lulling seng Produite fir Lëtzebuergesch ze léieren, fannt der op bonjour.lu. Interview mam Jérôme Lulling, Lëtzebuerger Journal vum 7 Abrëll 2017 an dat war de Claude Karger dee mech interviewt huet. Voilà, hei gesitt der och eng Foto mat engem däitsche Buch Riesenkreuzworträtsel an do sti souguer 300.000 Begrëffer dran, also Wahnsinn. Ech mengen am Moment si 25.000 Froen an der aktueller Datebank fir déi Lëtzebuerger Kräizwuerträtselen an do sinn och bei deene 25.000 sinn och nach eng Kéier 5.000 Synonymer dobäi komm, déi ech vum LOD geschenkt kritt hunn. Also am Moment sinn 25.000 Froen an Äntwerten dran. Sou, an dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.